Kadagitoy anay surat kadagiti linaon iti lokot ti pagbasaan ngayon tayo amon kas kay papanan na kadagiti kabsat na papateg iti intayo panagrukbab iti napudno a Diyos tati Diyos nga rod maysa nga espiritu ngawan iti nakita no dilaeng dayjay nagkapukin kuana isu digiti kabsat kas pamaneknek kadagiti linaon kadagiti sursurat ngayon na ibagbaga tinapudno ngayon tayo panangadal panungusig kadagiti umiso asasao tada ito kabsat kas naisurat iti proverbio city iti ono kas kinuna iti Diyos anak ko salimut matam kadagiti sasao isung kabsat kailangan nga intay salimutan digito isasao ket ikutam kadagiti bilbilin ko kenka kuna iti Diyos so digiti kabsat ti kas pamaneknek amabasa kas iti kinuna iti proverbio city iti dos salimutam kadagiti bilbilin ko ket agbyag ka ken iti linteg ko akas iti bukel tamatang takas padangkita tayo kakabsat isu iti biyagen tayo kadagiti sasao anay surat gapo kadagiti panpanunot tayo mutlaeng nga agturong iti Diyos di kita kas itin na ibagbaga kadagitoy alinaon iti lokot iti pagbasaan iti mabasa iti proverbio city iti 3 iripet mo ida kadagiti matam kas kinunana ramraman niyo isurat mo ida iti tapi ita puso so kadagiti kapsat kailangan nga isurat tayo kadagiti tapi tayo mutlaeng nga kas napudno a panagdayaw kailangan iti intayo panagsakripisyo gapo iti daytoy apakasaritaan iti mabasa iti proverbio city iti 14 sakripisyo kadagiti daton iti kapya adda kanya kuna iti Diyos so kadagiti nga daton kakabsat kas panakaawat iti daduma iti daton da agpuor da kadagiti animal kas idaton da ngem panuton tayo kapsat dumanon kadi sa dingato iti Diyos di kita nga inda idat daton di kita kapsat kaugalyan dalaan di kita kas kadagiti makitkita dalang abanag nainlubungan ngem inti intay idaton kapsat iso digiti naimbag ngadda kada tayo nga kas padangidaton iti kinaimbag ken kadagiti sasao tayo panagaramid iti nasayaat nga dumanon sa dingato di kita tinapudno kapsat ngayon tayo idaton an laeng nga nagayay banbanag nga nainlubungan kas iti kwarta nga ibagbagada ngayon da idaton haan nga rebeng kapsat nga idaton iti kwarta unan yaman dita abanag amakita tadi kita kapsat haan nga dumanon iti Diyos anang kailangan ti anyaman a kwarta no di ket datayo laeng iti agkailangan datayo a tao nga pangalaan tayo iti intay gatang kas iti pangbiag tayo iti pamilya tayo di kita kapsat iti napudno ngayon tayo aramiden kas iti napudno a panagpamati iso nga iti mabasa iti proverbio city iti 15 gapo na imayak makasarak ken ka o Diyos tadigitoy napudno digitoy asasao ngadda kas mangbirok sirigta itarupam ta iti panakarupa nakakapsat isu digitoy sasao nga umay kada tayo gapo iti panunot iti Diyos ken
nasarakan ka. Isu di kita kapsat tinapupudno ngadda anay lanad. Iti proverbio. Kas iti padag ngala iti sao iti proverbio. Isu di kiti sasaumot laeng ngadda anay lanad. So kada kiti kapsat tin nakipapabot kada kayo gapo kada kiti nailanad kada kiti sorsorat. Ngadda di kitoy pakaadalan nyo, pakatingkaran, pakababalawan. Di kita kapsat. Iti adda anay lanad. Iti linaon ti Biblia. Katagyaman na kakapsat di kitoy noing kayo maawatan katagyaman na amut. Iti Diyos Ama, Ama nakabalin. Ito sa amin. Amen.